Dírí bhcharde go dé mar taisibh is me sé Drithle na gabh agus tá mé I mo chonaí I Lá Fhéile Vailintín. Agus inniu bé mé ag taisbint gita againn Daobh. Agus an rud a bheith mé ag Johnny inniu na tá mé taisbint Daobh an mó hon ga carta Vailintín Drithle a churthú. Agus tá na carta Vailintín seo gita trí hóiseach agus bé mé ag gáil tríd na céimena ag taisbint iad Daobh agus fis mbaineann churthú is féidir libh churthú lam. Inis a chairde raibh a chur tús le seo na rudaí a leannas a bheithis tí thuain. Seo chun éfach trí hóiseach a chur ar an cré. Agus is é sin ná mar hasan mé Daobh hanna féin. Gear mé amach cré a bhí níos mó agus ceanna bhí níos lú. Agus an rud a bheith man ag Johnny leis an cré a níos lú ná tá muid gáil é fiú a leath agus bé sé ag gobbaí amach agus curí seo éfach trí hóiseach ar an cré.
Cas bog eile agam chun éifeacht trí húiseach a cruthú, agus tá sé defriúil ón chéad carta. Sa dar carta an seo an rud a bheits méid Johnny ná tá méid ghlacu papar buin agus bé mé ag struacu an papar an sin tá méid gáil a fiú isteach a drenóiog bog agus a chuirséis ar an flapper an sin an crí bog a ghear mé amach chaine féin a chur ar a bhar agus bé sin ag seasaí amach ón flapper. Anis a chuirde tá na cartaí Vailintín críitnithe againn, agus is súil an gurhaint sibh a lean sult as agus go mhaithí sibh tríal as na cartaí Vailintín seo curthú. Gur míle mai agah, slán libh!